President, please be seated. The court is now in session. Today, the chamber will hear testimony of a witness, that is 2TCW900, in relation to old Kansai Security Center via a We didn't have a translation of the first part. Dương Minh Thuận miền cả bộ phái là lời tế bì đồng bố. Bà, ông nhìn bà đẹp bà cả hầm to, cái trầm bị thi xạm nạc cá. Hay xạm nạc cá nơi thay ní, ông nhìn bà đẹp thua xạm nạc cá. Sẽ đạp sạc khay căm, xạ xây đại miền hạ tình niêm, vì thi thi đại bà dư phùm buồn rơi. Vì ạ phòn ông hay cho bà cắn, mần ti xoăn ở sóc ô còn xay. តាមរយៈប្រព័ន្ធសោទស្សន៍ដែលធ្វើសម្រាប់តំណងរវាងអង្គជំរះវិតាមាញ់ក្នុងតឡាការកម្ពុជាជាមួយនឹងសាកសីដែលមានទីតាំងនៅខេត្តរតនមានជ័យកម្លាំងជីសំណាកាលោកអែមហុយឡារីការពីស្ថានភាពវត្តមានអវត្តមានភិក្ខីនិងបុគ្គលដែលអង្គជំរះក៏ហញ្ជើញឲ្យចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសំណាកាថ្ងៃនេះសូមគោរពលោកធានសម្រាប់សវនាការថ្ងៃនេះកម្ពុជាក៏សម្គាល់ឃើញ គ្រប់ភាគីទាំងអស់នេះរឿងក្តីនេះមានវត្តមានលើកលែងតែមេរវីប្រចាំការរបស់លោកខៀវសំផនគឺលោកស្រីទួយវិលៈជួយដំណឹងមកថានឹងមកដល់យឺតបន្តិចដោយសារមូលហេតុស្ទះចរាចរណ៍ដោយឡែកលោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រោមសាលសវនកម្មនេះដោយលោកស្នើសុំលះបង់សិទ្ធិមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ពីបន្ទប់សវនកម្មនៅថ្ងៃនេះឥខិតលះបង់សិទ្ធិរបស់លោកនួនជាបានប្រកល់ដល់កាឡាមជីរួចហើយ សាកសីដែលនឹងត្រូវមកដោះសក្តិកម្មនៅថ្ងៃនេះមានរហាស់នាម PTCW9 សាកសីរូបនេះនឹងផ្ដល់សក្តិកម្មតាមរយៈប្រព័ន្ធសោទស្សន៍ពីស្រុកអន្លង់វែងខេត្តឧត្តរមានជ័យសាកសីបានបញ្ជាក់ថាតាមសមត្ថភាពដែលគាត់អាចដឹងគឺគាត់មិនមានទំនាក់ទំនងញាតិរហិតឬញាតិពន្ធជាមួយនឹងជនជាប់ចោទទាំងពីររូបគឺលោកនួនជានិងលោកខៀវសំផនឬភាគីដែលមិនដឹង រដ្ឋវិញ្ញាណមួយដែលត្រូវបានទទួលស្គាល់នៅក្នុងរឿងក្តីនេះទេសាកសីបានធ្វើសម្បត្តិរួចហើយមុននឹងមកផ្ដល់សក្តិកម្មសាកសីមានមេធាវីប្រឹក្សាគឺលោកមុំរដ្ឋាតាមការបញ្ជាក់ពីផ្នែកបច្ចេកទេសសតុះបានជួលដំណឹងថាការរៀបចំផ្នែកបច្ចេកទេសសម្រាប់ការស្ដាប់សក្តិកម្មនោះពេលនេះបានរៀបចំរួចរាល់ហើយរីឯសាកសីក៏បានត្រៀមខ្លួនជាស្រេចសម្រាប់ការផ្ដល់សក្តិកម្មនេះដែរសូមអរគុណលោកធាន អរគុណលោកអែមហើយជាដំបងនេះអង្គជំរះសម្រេចឬសម្រៅសុំរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាជាមុនសិនអង្គជំរះបានទទួលលិខិតសុំលះបង់សិទ្ធចូលរួមក្នុងសកម្មភាពដែលផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនេះរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាចុះថ្ងៃទី21ខែមីនាឆ្នាំ2026ដែលបានបញ្ជាក់ថាដែលគាត់មានបញ្ហាសុខភាពឈឺក្បាលឈឺចង្កេះមិនអាចអង្គុយយូរបានមិនអាចផ្ចង់អារម្មណ៍បានយូរនិងដើម្បីមានលទ្ធភាពចូលរួមសកម្មភាពនេះថ្ងៃខាងមុខឲ្យមានប្រសិ
ហើយនៅថ្ងៃទី26ខែមីនាឆ្នាំ2016មេធាវីការពារក្តីរបស់ខ្លួនបានប្រាប់អំពីផលប៉ះពាល់នៃការលះបង់សិទ្ធិនេះថាការលះបង់សិទ្ធិនេះមិនអាចបកស្រាយថាជាការលះបង់សិទ្ធិរបស់ខ្លួនក្នុងការកាត់សេចក្តីនៃយុតិធធម៌ឬក៏សិទ្ធិក្នុងការជំទាស់នឹងភស្តុតាងក្នុងការដាក់បង្ហាញឬដាក់ជូនតុលាការនេះគ្រប់ពេលវេលានៃសំណាក់ការលើរុកខ្លួនឡើយ បានឃើញកំណត់ហេតុពីនិតសុខភាពជំទប់ចោតនួនជាដែលធ្វើឡើងដោយគ្រូពេទ្យប្រចាំការពីនិតព្យាបាលថែទាំសុខភាពជំទប់ចោតនៅអវតកចុះថ្ងៃទី26ខែមីនាឆ្នាំ2016បានគាត់សម្គាល់ពីស្ថានភាពសុខភាពរបស់លោកនួនជានៅថ្ងៃនេះថាមានអាការៈឈឺចង្កេះជាប្រចាំវិលមុខមិនអាចអង្គុយយូរបាននិងបានផ្ដល់អនុសាសន៍ថាសូមឲ្យអញ្ញម្រះអនុញ្ញាតឲ្យលោកនួនជាចូលរួមតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្ណការនេះ ឯលិមូលដ្ឋាននេះនឹងយោងតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធាន 63 នៃវិធានផ្ទៃក្នុងអវតកអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យជួនចប់ចោតនួនជាចូលរួមនឹងតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្ណការពីចម្ងាយ
ពីបន្ទប់ឃុំខ្លួន1ស្ថិតនៅក្រោមសាលសន្តិការនេះតាមរយៈឧបករណ៍សោតទស្សសម្រាប់រយៈពេល3ម៉ោងការនេះប្រកបឯបុគ្គលិកផ្នែកសោតទស្សជាប់ប្រព័ន្ធសោតទស្សសម្រាប់ជនជាប់ចោតនួនជាអាចចូលរួមតាមដានកិច្ចដំណើរការសន្តិការពីចម្ងាយនៅក្នុងឡុងពេលនៃកិច្ចដំណើរការសន្តិការសម្រាប់ថ្ងៃនេះហើយមុននឹងធ្វើការស្ដាប់សក្ខីកម្មសាក្សីដែលមានរាជធានី ទី1គឺចេញដោយសម្រាប់ផ្ទាល់មាត់លើសំណើសុំរបស់សហប្រិយរេញ្ញាក្នុងការដាក់ឯកសារពិភាក្សាដេញដោលនៅក្នុងពាក់ព័ន្ធទៅនឹងសាក្សីរូបនេះហើយនឹងទី2អង្គជំរះនឹងធ្វើសមនការស្ដាប់សារណាភិទ្ធមាត់ភិក្ខីលើសំណើសុំរបស់សហប្រិយ្ញាសុំបន្ថែមសាក្សីចំនួន2រូបពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងអង្គហេតុក្នុងក្រោល បាទទី1អង្គជំរះចេញដោយសម្រាប់ផ្ទាល់មាត់លើសំណើរបស់សហប្រិញ្ញាអន្តរជាតិឯកសារ E316សំណើរបស់សហប្រិញ្ញាអន្តរជាតិឯកសារ E316/36ដែលបានស្នើសុំឲ្យអង្គជំរះទទួលយកកំណត់ហេតុស្ដាប់ចម្លើយបន្ថែមចំនួន95សំណើនេះរួមមានទាំងកំណត់ហេតុស្ដាប់ចម្លើយសាក្សី ដែលមានហត្ថនាម PTC 936/36ត្រូវផ្ដល់ទៅខេកកម្មនៅថ្ងៃនេះហើយសូមមើលឯកសារ E/23/5 ដែលជាកំណត់ហេតុចម្លើយរបស់សាក្សី PTC 900 ជាឯកសារភស្តុតាងនិងកំណត់ហេតុលេខនិងកំណត់លេខឯកសារនេះជាឯកសារ E/9734 សំអាងហេតុជាលេខអក្សរនៃសេចក្តីសម្រេចនេះនិងសំណើដែលនៅសេសសល់នៅក្នុងឯកសារ E/19/36 នឹងចេញក្នុងរយៈពេលសមត្របខាងមុខនេះ បាទជាបន្តទៅនេះអង្គជំរះធ្វើសារណាស្ដាប់សំណើសុំពាក់ព័ន្ធនឹងសំណើសុំរបស់សហប្រិញ្ញាដែលបានស្នើសុំឲ្យកោះហៅសាក្សីបន្ថែមឬជំនួសពាក់ព័ន្ធនឹងមន្ត្រីសន្តិសុខភ្នំក្រោលឯកសារ ថ្ងៃទី16ខែមីនាឆ្នាំ2016 ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងមន្ទីរសន្តិសុខភ្នំក្រោលបាទត្រៃនេះអង្គជំរះមានបំណងស្ដាប់សារណាភិក្ខីផ្ទាល់មាត់លើបញ្ហានេះដើម្បីមានមូលដ្ឋានក្នុងការយកទៅពិចារណាសម្រេចលើបញ្ហានេះឲ្យបានឆាប់ឆាប់តើសម្រេចទទួលយកកោះហៅសាក្សីនេះបន្ថែមឬយ៉ាងណាហើយជាដំបូងនេះអង្គជំរះផ្ដល់វិធានការជូនទៅ តំណាងសហប្រិញ្ញាដើម្បីឡើងបញ្ជាក់បន្ថែមលើសំណើសុំរបស់ខ្លួនដែលបានដាក់កាលពីថ្ងៃទី16ខែមីនាឆ្នាំ2016កន្លងមកនេះ Thank you, Mr. President. Good morning, Your Honor's Council. I'll be fairly brief. We filed this motion out of concern for an obvious reason last month when the witnesses were announced for the segment. The trial chamber and the parties were informed by us that three of the six witnesses that had been proposed for the segment by the co-prosecutors had determined to be deceased. We started a process of going back and reviewing from scratch
Oui, merci, Monsieur le Président. Juste une clarification pour être bien sûr qu'on soit d'accord. Une des personnes que vous entendez faire, dont vous souhaitez la comparution, est une partie civile. Donc, on va peut-être changer le pseudonyme qui lui a été attribué, puisqu'il me semble que c'est un pseudonyme en TCW. Chính cái cô ta miền đầu là hà sĩ niệm của ta mấy lưu lưu chỉ TCCP cũng tại bờ xã xây thời ta TCW. One of them is a civil party, the one who is the surviving detainee from prison. The other is a witness, the daughter of a sex secretary and worked in the sector office. ទាំងសាកសីទាំងដើមបណ្ដងរដ្ឋវិញ្ញាណទាំងពីររូបនេះគឺមានព័ត៌មានពាក់ព័ន្ធទៅនឹងមន្ត្រីសន្តិសុខដែលស្ថិតនៅកោះញែកហើយ
ជាពិសេសពាក់ព័ន្ធទៅនឹងដើមបណ្ដឹងរដ្ឋវិញនេះយើងបានជួបជាមួយដើមបណ្ដឹងរដ្ឋវិញនេះពីសប្ដាហ៍មុនហើយលោកបានបញ្ជាក់ថាលោកអាចមកចូលរួមផ្ដល់សិក្ខាកម្មនៅទីនេះបានសូមអរគុណលោកប្រធានបាទអរគុណហើយជាបន្តទៅនេះអំពីផ្ដល់វេទិកាទៅសហមិត្តវិដំបូងនេះផ្ដល់វេទិកាទៅសហមិត្តវិការពីក្តីលោកនួនជាដើម្បីឡើងធ្វើសារណាតបទៅនឹងសំណើសុំរបស់សហប្រញ្ញា Thank you, Mr. President. We'll be brief. In principle, we have no objection or request from the prosecution. However, I do note that in the written request, paragraph 4 that the co-prosecutor's request to TCW 2017 either in the U here, or in addition to her brother. Now I only hear the word substitute witness. Believe that it is interest of the defense to have her brother Phil coming as a witness. I know he has testified before, but we have quite a few additional questions that we would like to put to him. So I'm not quite sure why it's changing now to substitute and in paragraph 4 it is suggested that either instead of or next to him. Preparing phase of a rule in the second request, requesting one additional witness relating to the Phnom Krom Security Center. It's almost done, but we would be happy to send the courtesy copy sometime during the day. Maybe it's something that the chamber would like to decide on at the same time. If not, then we'll just file the request and then we'll deal with it. Merci, Monsieur le Président. Bonjour. Bonjour à tous. La défense de Khieu Samphan, cela va être un autre son de cloche. Nous nous opposons sur le principe à cette requête 87.4 en comparaison de nouveaux témoins. Il faut que je fasse tout d'abord des observations générales sur le caractère tardif de la demande. Alors j'entends aujourd'hui des explications de M. le procureur international qui nous indique que suite à la décision de la Chambre à la liste de la Chambre du 5 février 2016, ils sont allés revoir la matière sur Phnom Krom. Il n'empêche que l'agenda et le déroulement au niveau temporel de la demande de l'accusation n'est pas anodin. 5 février 2016 que les deux premiers témoins ont été entendus. Et si je m'attarde sur ce déroulement et cette séquence des faits, c'est que ce n'est pas la première fois que l'accusation fait des demandes en cours du segment, à savoir il y a déjà des témoins qui ont comparu et que, et c'est comme ça que du côté de la défense de Khieu Samphan, on le ressent en tout cas, il y a une volonté
d'ajuster des choses par rapport à ce qui est dit à l'audience. Parce que si le fait que des témoins étaient décédés était le point central de la volonté de comparution de nouveaux témoins de l'accusation, ils auraient pu faire ces demandes avant le début du segment, ce qui n'a pas été fait. Je rappelle que cela a été fait également dans le cadre du traitement des CHAM, une nouvelle requête en comparution de témoins E-366 avait été déposée, de la même façon pour le traitement des Vietnamiens, deux autres requêtes avaient été déposées, E-381 et E-382. Pourquoi je prends ces exemples? C'est parce que, et nous l'avons déjà dit devant cette chambre, le principe de la règle 87.4 est censé être un principe exceptionnel. On demande la comparution de nouveaux témoins qu'on ne pouvait pas identifier auparavant ou qui ont des éléments particulièrement importants et qu'on ne pouvait pas déterminer auparavant. Dans le cas d'espèce, ce n'est pas le cas. Encore une fois, dès le 5 février 2016, l'accusation savait quels étaient les témoins de la chambre de vice entendre sur ce segment. Et nous voulons pas que cette façon de demander des témoins en cours de segment devienne une habitude, parce que du côté de la défense, cela pose de vrais problèmes pratiques en termes de préparation. Je rappelle, et nous avons l'exemple aujourd'hui, vous avez un coprocureur qui va répondre à la requête, un autre coprocureur qui va interroger le témoin, et nous, au niveau de la défense, nous sommes les mêmes qui faisons les requêtes, qui posons les réponses aux requêtes, et qui sommes à l'audience pour interroger l'intégralité du témoin. Dans ces conditions, instaurer cette pratique de demande de dernière minute de comparaison des témoins en cours de segment doit être une pratique qui doit cesser. C'est un problème de préparation, c'est un problème d'égalité des armes. Dans le cadre d'une préparation suite en vue de l'audience, vous êtes aux premières loges pour le savoir. Nous avons un délai moyen de 4 semaines entre le moment où nous savons quelles sont les personnes, les témoins qui sont envisagés par la Chambre pour un segment, tout en étant en même temps dans les audiences concernant d'autres segments. Il y a des bouleversements de planning qui sont indépendants, évidemment, de la volonté de la Chambre par rapport à la disponibilité des témoins. Et la multiplication de ces requêtes 87.4 de dernière minute pose de graves problèmes de préparation. Sans compter que parfois, et ça nous l'avons vu avec l'exemple du témoin In Young, on nous annonce des témoins de la plus grande importance et finalement, on se retrouve à une audience où on ne sait plus trop exactement pourquoi cette personne a été appelée. Et j'appuie d'autant plus sur ce point-là que nous constatons que ces derniers temps, les demandes 87.4 des coprocureurs sont quasiment systématiquement accueillies par la Chambre, sachant que, bien évidemment, il s'agit de preuves a priori à charge. Alors que nous, de notre côté, nous avons déposé une demande simplement de 7 témoins sur lesquels la Chambre ne s'est toujours pas prononcée, a priori, alors que nous avons des témoins qui, c'est vrai, s'ils peuvent, a priori, déposer sur plusieurs segments des choses à dire sur des segments qui se sont écoulés, que ce soit sur les Cham, que ce soit sur les Vietnamiens. Or, nous constatons qu'a priori, et ça a été le cas a priori pour le dernier expert, la Chambre en a l'air d'accueillir que les témoins qui sont a priori, qui peuvent être a priori considérés comme à charge. Maintenant, plus précisément sur les deux, enfin, le nouveau témoin et la partie civile que les procureurs veulent faire appeler devant la Chambre. Sur le premier, sur le témoin, j'ai
n'ai pas bien noté le nouveau pseudonyme, je crois que c'est 2017. Je vais appeler la sœur. D'un autre, c'est moi. Je ne comprends pas bien à la lecture de ces procès-verbaux en quoi ce témoin pourra avoir des éléments particuliers sur le centre de sécurité de Phnom Krom. Premièrement, ce témoin n'a pas travaillé au centre de sécurité de Phnom Krom lorsque ce centre était un centre de sécurité. Elle y a travaillé a priori, si je relis ses déclarations en 1974, bien avant. Lorsque le bureau était encore un bureau de secteur, le fait qu'elle appartienne à un bataillon féminin qui n'a rien à voir avec Phnom Krom ne saurait suffire à la faire déposer sur ce point. Ensuite, elle ne parle dans les procès-verbaux que nous avons à disposition, ni de purge, ni de sécurité, ni de vietnamien, ni de tcham. Dans ces conditions, on ne voit pas en quoi son témoignage pourrait apporter des éléments sur le fonctionnement de Phnom Krom, le centre de sécurité, encore une fois, dans lequel elle n'a pas travaillé. Pour nous, cela constituerait une perte de temps, et j'insiste sur le fait que ce n'est pas parce que les coprocureurs sont insatisfaits de la preuve qu'ils ont entendu qu'on doit prolonger indéfiniment les procédures pour que, appeler en espérant d'avoir encore plus d'éléments à décharge, qu'on puisse appeler en cours de segment de nouveaux témoins sans justification particulière. Et là, en l'occurrence, pour ce témoin, sur Phnom Krom, je ne vois pas en fonction de ce qui apparaît dans ces déclarations, ce qui pourrait être utile à la manifestation de la vérité. En ce qui concerne la partie civile, nous avons un ancien soldat de division, mais dans le cadre de sa déclaration, certes sur 5, puisque c'est une déclaration de partie civile qui n'est pas extrêmement complète, mais la mention du centre de sécurité de Phnom Krom ne se situe à aucun moment dans cette déclaration. Donc là encore, je ne vois pas en quoi ce témoignage pourrait apporter un éclairage particulier à la Chambre dans le cadre exceptionnel de la règle 84. Et là, j'insiste dessus. La règle 84, c'est lorsqu'il y a des événements exceptionnels et qu'on ne pourrait pas avoir autrement cette preuve. Et quand il n'y a pas de lien précis entre ce que disent les nouveaux témoins ou parties civiles réclamées par les coprocureurs et les dépositions des témoins décédés qui devaient survenir. Moi, je vois que ce n'est pas pour remplacer, c'est en addition et que l'on demande de la preuve supplémentaire, non pas en remplacement, comme la Chambre l'avait envisagé, mais de la preuve additionnelle qui permet à l'accusation de prolonger indéfiniment la procédure. Dans ces conditions, je vous demande bien évidemment de rejeter la demande des coprocureurs en rappelant encore une fois que le segment a déjà commencé et que la demande est tardive. Thank you, Mr. President. First, in response to the comments of the Noon Shia team. Let me clarify, when I say we propose these as substitutes, we're talking about substitutes for the people who were deceased. It remains our position that in the case of the sister, she could be called in New York, in addition to, we have no objection to the brother also being called if
one of the parties or the trial chamber wishes to hear from him. So I want to make clear that position remains the same. We're proposing these people in substitution of the people who are deceased. We have no objection if the trial chamber wishes to hear both the brother and the sister. In response to Khieu Somphan, team's argument, I think that to suggest that the motion is tardy because it took us a month to go back through the file. This is a complicated sector. When you read the interviews to get your hands around the Chinese came from which security offices, I can tell you that it takes a while to reacquaint yourself. I also point out that the only reason the segment has already started was because the first two witnesses moved up. Because in part, the Khieu Somphan team requested a delay in completing the hearing for expertise Osman. But we are still finishing the Cham segment, the testimony of Isa Osman. We are still finishing the witnesses from Khmer Sang. The only reason we heard the phenomenal witnesses that we did was because of kind of unique situation again of adjusting schedules. So I don't think it's an attempt to adjust the defense's response to this position that only the co-prosecutors are making request 87-4 requests that you're aware of that have been declined. We've frequently received motions from the Khmer Sang next day, which we're happy to do. This is a trial. There are situations where we need to do this next day. I think it would suggest that somehow only the prosecutors are filing these motions. Last, in response to specific points made about these two witnesses by the Khieu Somphan team, the prison at which the civil party, in his civil party application. It's the only place also where Division 9 20 soldiers were detained. So there's no question that this person was in the segment. inside the prison, but all of the sector offices have security offices. So she could provide information about the security offices.
the sector's oversight and instructions from the center. Merci, Monsieur le Président. Deux mots de réponse très brièvement. Oui, c'est vrai. Du côté de la défense de Khmer Sampan et de la défense de Nuon Chea, il y a eu des requêtes 87-4, mais simplement à chaque fois en réaction avec des demandes 87-4 des contre-trois. On ne peut pas nous reprocher de chercher de nouveaux éléments lorsque de nouveaux témoins arrivent et que nous n'avions pas un autre moyen d'anticiper la venue de ces nouveaux témoins. La partie civile, je ne vois pas le terme encore une fois dans sa déclaration de Phnom Krau. Le seul nom qui est mentionné par cette partie civile est le nom de Olpeu, mais le nom de Phnom Krau ne se trouve absolument pas dans sa déclaration. Sur le reste, je me rapporte à mes dernières observations, mais simplement que l'on ne vienne pas nous reprocher de réagir à des demandes 87-4. Oui, quand on introduit des éléments nouveaux, il y a des chances que la défense soit aussi également obligée de rechercher des éléments nouveaux pour y répondre. បន្ថែមឬជំនួសសាក់សីមួយចំនួនដែលបានទទួលមរណភាពពាក់ព័ន្ធនឹងអង្គហេតុមន្ត្រីសន្តិសុខក្នុងក្រៅបានចាប់ហើយហើយអង្គជំនះក៏សូមថ្លែងអំណរគុណដល់មតិយោបល់ពីគីដែលបានលើកឡើងនៅសាណាផ្ទាល់មាត់លើដំណើរនេះហើយដើម្បីជាវិធានអង្គជំនះយកទៅពិភាក្សាពិចារណាសម្រេចលើដំណើរនេះដើម្បីចេញក្តីសម្រេចបានឆាប់ៗក្នុងរយៈពេលខ្លីខាងមុខនេះដើម្បីធ្វើឲ្យទាន់នៅក្នុងប្លុកពេលនៃដំណើរការសាមណការស្ដាប់លក្ខិកម្មសាក់សីដើ
ជាបន្តទៅនេះអង្គជំរះជាផ្ដើមធ្វើសកម្មភាពស្ដាប់ទៅខៃកម្មសាក់សៃដែលមានរដ្ឋនាមពីទីទីWបានលេខអង្គជំរះបាន លេខឯកសារ E27/479/2កថាខណ្ឌ9ថាសហគមន៍សិស្សបង្កេតអន្តរជាតិបានកំណត់សាក់សៃរូបនេះស្ថិតនៅក្នុងក្រុមក នៃក្រុមទាំង3ប្រភេទនៅក្នុងអនុសញ្ញារបស់ខ្លួនសូមមើលឯកសារ ហើយបានស្នើថាសាក់សៃរំនេះគួរប្រើរហស្សនាមក្នុងគោលបំណងការពារនៅភាពសម្ងាត់នៃកិច្ចដំណើរការស៊ើបអង្កេតនិងការពារសុវត្ថិភាពដល់សាក់សៃផងដែរអង្គជំរះយល់ឃើញថាវិធានការដែលមានកម្រិតបែបនេះគឺត្រឹមត្រូវសមតាមច្បាប់នៅក្នុងករណីបែបនេះហើយការបង្គាប់នេះគឺត្រូវធ្វើឲ្យមានតុល្យភាពគ្នារវាងតម្រូវការនៃឋានៈភាពនៃសហគមន៍ ហើយជាមួយនឹងការការពារសុចរិតភាពនៃការងារស៊ើបអង្កេតហើយអង្គជំរះក៏សូមរំលឹកដល់ភាគីដែរថាឲ្យគោរពឲ្យបានខ្ជាប់ខ្ជួននៅស្រីណែនាំនៅក្នុងឯកសារ តើលោកសម្រាប់បានសម្រាប់រួចតាមរយៈប្រព័ន្ធថតទោះពីកន្លែងសាក់សៃទៅប្រដតខីកម្មជាមួយអង្គជំរះបានរៀបរយហើយឬនៅហើយសាក់សៃបានត្រៀមខ្លួនហើយនៅលោកសំណាងបាទលោកធានបានរៀបរយអស់ហើយសាក់សៃបានត្រៀមខ្លួនរួចជាស្រេចហើយ
លោកសាក់សីនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសម្រាប់ការនៃជំពូកអង្គជំរះតាមសំណើរបស់សហគមន៍ក្រុមសឹមកេតអន្តរជាតិគឺយើងបានប្រើប្រាស់តែរហស្សនាមរបស់លោកទីហើយលោកសាក់សីមានហស្សនាម PTC W 900ហើយជាទូទៅភាគីនឹងតែងតែប្រើប្រាស់ហៅលោកក្នុងនាមជាសាក់សីប៉ុណ្ណោះ អញ្ចឹងគឺសូមលោកយុលថាអង្គជំរះនិងមិនអនុញ្ញាតឲ្យភាគីពាក់ព័ន្ធរួមទាំងអង្គជំនួយជំរះខ្លួនឯងប្រើនាមត្រកូលនិងនាមខ្លួនរបស់លោកជាសាធារណៈនៅក្នុងសម្ដានការនេះទេហើយលោកសាក់សីតើតទៅនេះអង្គជំរះសូមបញ្ជាក់លើអត្តសញ្ញាណមួយចំនួនដែលមាននៅក្នុងឯកសារ E 3 / 56 EON ភាសា ខ្មែរ 00 48 41 43 ហើយនឹង EON ជាភាសា អង់គ្លេស 00 48 87 04 និង EON ជាភាសា បារាំង 00 48 87 04 ហើយលោកមេធាវីមុំរិទ្ធា មេធាវីប្រឹក្សាសាក់សី សូមផ្ដល់ឯកសារ ទំព័រនៃឯកសារ E 3/56/5 ដែលក្រុមជីបានរៀបចំជូន បកគលជូននៅសាក់សីពិនិត្យ ហើយសូមឲ្យសាក់សីពិនិត្យលើចំណុចដែលមាន highlight ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង ឈ្មោះ ថ្ងៃខែឆ្នាំកំណើត ទីកន្លែងកំណើត ហើយមុខរបរ យ៉ាងម៉េចទៅលោកសាក់សីបានពិនិត្យហើយនៅតើចំណុចមួយចំនួនដែលយើងបានរៀបរាប់អំញមិញនេះជាចំណុចដែលបញ្ជាក់អំពីអត្តសញ្ញាណរបស់លោកមាននាមត្រកូលនាមខ្លួនថ្ងៃខែឆ្នាំកំណើតភូមិកំណើតសញ្ជាតិមុខរបរឈ្មោះឪពុកម្ដាយទីលំនៅបច្ចុប្បន្នឈ្មោះប្រពន្ធហើយនិងកូនតើលោកពិនិត្យមើលតើត្រឹមត្រូវដែរឬទេឬក៏មានចំណុចណាខុសពីការពិតនៃប្រវត្តិរូបរបស់លោក ហើយលោកសាក់សីតាមរបាយការណ៍របស់កម្លាំងជីសាមការមិញនេះថាតាមសមត្ថភាពដែលលោកអាចដឹងគឺលោកមិនមានជាប់ចំណងញាតិលោហិតឬក៏ញាតិពន្ធជាមួយនឹងជនជាប់ចោទតាំងពីរូបលោកនួនជានិងលោកខៀវសំផននិងបកគលទាំងឡាយដែលត្រូវបានទទួលយកជាភាគីដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេណីនៅក្នុងរឿងក្តីនេះទេតើត្រឹមត្រូវដែរឬទេរបាយការណ៍នេះបាទត្រឹមត្រូវបាទអរគុណហើយកម្លាំងជីក៏បាន ធ្វើរបាយការណ៍ថាលោកបានធ្វើសម្បត្តិតាមជំនឿសាសនាមុននឹងមកកាន់កន្លែងផ្ដោតខេកកម្មតាមប្រព័ន្ធសតទួទីនោះតើលោកតើរបាយការណ៍នេះត្រឹមត្រូវដែរឬទេតើលោកបានធ្វើសម្បត្តិហើយឬនៅបាទខ្ញុំបានធ្វើសម្បត្តិហើយត្រឹមត្រូវតាមការបាយការណ៍អរគុណលោកសាក់សីជាបន្តទៅនេះយើងប្រាប់អំពីសិទ្ធិនិងករណីអគិច្ចក្នុងឋានៈលោកជាសាក់សីនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសម្ណការជាមួយមុខអង្គជំនុំជម្រះ អំពីសិទ្ធិលោកសាក់សីក្នុងឋានៈជាសាក់សីនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសម្ណការជាមួយមុខអង្គជំនុំជម្រះនេះលោកអាចបដិសេធក្នុងការឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួរឬការសុំឲ្យលោកធ្វើអត្ថាធិប្បាយរៀបរាប់ណាមួយដែលនាំឲ្យដាក់វិរុទ្ធភាពលើខ្លួនឯងសិទ្ធិមិនធ្វើតែខីកម្មឆັງនឹងខ្លួនឯងអំពីករណីអគិច្ចលោកសាក់សីក្នុងឋានៈជាសាក់សីលោកត្រូវតែឆ្លើយតបរាល់សំណួរទាំងឡាយដែលភាគីឬជាក្រុមនៃអង្គជំរះសួរចំពោះលោក លើកឡើងចំនួនណាដែលនាំឲ្យចម្លើយតបឬការធ្វើអត្ថាធិប្បាយរៀបរាប់របស់លោក
ហើយនាំឲ្យដាក់ពិរុទ្ធភាពលើខ្លួនឯងដោយយើងប្រាប់អំពីសិទ្ធិរួចហើយមិនមែននេះហើយក្នុងឋានៈជាសាក់សីលោកត្រូវតែឆ្លើយតែការណាដែលពិតដែលលោកបានដឹងបានឮបានឃើញបានចងចាំឬក៏ធ្លាប់មានបទពិសោធន៍ជួបប្រទះឬក៏បានធ្វើការសង្កេតដែលផ្ទាល់នៅប្រទេសហេតុនៅហេតុការទាំងឡាយដែលពាក់ព័ន្ធនឹងសំណួរដែលភាគីឬជាក្រុមដែលអង្គជំរះសួរចំពោះលោក តើលោកយល់អំពីសិទ្ធិនឹងការណីយកិច្ចក្នុងឋានៈជាសាក្សីដែលត្រូវផ្ដល់សក្ខីកម្មជាមួយនឹងអង្គជំរះដែរឬទេខ្ញុំបានអានខ្លឹមសារឯកសារនេះហើយក៏យល់ស្របហើយនឹងទទួលយកបាទអរគុណហើយលោកសាក្សីតើលោកធ្លាប់ផ្ដល់សក្ខីកម្មឬក៏ដល់កិច្ចសម្ភារជាមួយនឹងអ្នកធ្វើសង្កេតនៃការចល័យសហគមន៍ធ្វើសង្កេតដែរទេកន្លងមកហើយបើសិនបើធ្វើធ្វើប្រមាណដងធ្វើនៅទីកន្លែងណាខ្លះ ខ្ញុំធ្លាប់បានធ្វើតាមខ្ញុំចាំ3ដងបាទធ្វើនៅជាច្រើនធ្វើនៅសាលាស្រុកទៅពេលវសាទខាងក្នុងខេត្តរដំមានជ័យបាទអរគុណហើយមុននឹងចូលមកផ្ដល់សក្ខីកម្មនៅទីនោះតើលោកបានពិនិត្យមើលឬក៏បានអាននៅកំណត់ហេតុដែលលោកបានផ្ដល់សក្ខីកម្មកាលពីលើកមុនជាមួយនឹងអ្នកធ្វើសង្កេតដើម្បីរំលឹកការចងចាំដែរឬទេ ខ្ញុំបានអានគ្រប់ឯកសារដែលខ្ញុំបានធ្វើការសម្ភាសន៍ជាមួយអស់លោកពីមុនមកបាទអរគុណណាស់ហើយតាមសមត្ថភាពដែលលោកអាចដឹងនឹងចងចាំទៅលោកបានអាចបញ្ជាក់បានដែរទេថាកំណត់ហេតុស្ដាប់ចម្លើយដែលលោកបានផ្ដល់សក្ខីកម្មពីមុនហើយលោកបានអានដើម្បីរំលឹកការចងចាំនោះពិតជាត្រឹមត្រូវសមស្របស៊ីសង្វាក់គ្នាទៅនឹង កិច្ចសម្ភាសន៍ដែលលោកបានផ្ដល់ជាមួយនឹងអ្នកធ្វើសង្កេតកាលពីចំនួនបីដងដែលលោកបានលើកឡើងអំពីមិញដែរឬទេខ្ញុំបានអាននៅខ្លឹមសារក្នុងកំណត់ហេតុទាំងអស់ខ្ញុំឯកភាពប៉ុន្តែចំណុចដែលខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍ក៏អាចមានកន្លែងខ្លះក៏លើសហើយកន្លែងខ្លះក៏ខ្វះពីព្រោះឯកការចាំចាំរបស់ខ្ញុំ វាវែងមានរកាវែងមិនហើយគ្រប់គ្រាន់ពេញលេងប៉ុន្តែខ្លឹមសារដែលខ្ញុំបានអានគឺខ្ញុំយល់ស្របទៅតាមខ្លឹមសារដែលខ្ញុំបានឃើញហើយនឹងបាទខ្ញុំបានផ្ដល់ជាកំណត់ហេតុបាទអរគុណណាស់ហើយក្នុងការស្ដាប់សេចក្តីកម្មសាស្ត្រីរូបនេះយើងបានប្រាប់ដោយហើយមិញគឺមានមេធាវីប្រឹក្សាគឺលោកមុំរិទ្ធាហើយបើឃើញមានវត្តមានលោកមុំរិទ្ធានៅជាមួយនឹងសាស្ត្រីគឺមិនចម្លែកទេព្រោះ មេធាវីប្រឹក្សាសាស្ត្រីត្រូវតែអង្គុយនៅក្បែរសាស្ត្រីដើម្បីស្ដាប់នៅសំណួរណាដែលមានលក្ខណៈចរិតជាសំណួរឬក៏សុំឲ្យធ្វើអត្ថាធិប្បាយដាក់បន្ទុកលើសាស្ត្រីនោះគឺគាត់នឹងពិភាក្សាថាគាត់ត្រូវឆ្លើយតបឬក៏មិនឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួរហើយនៅក្នុងការទូទាត់ដីដោចំពោះសាស្ត្រីរូបនេះអនុវត្តតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធានការសិទ្ធិមួយស្ទួននៃវិធានទីក្នុងអង្គជំនះលទ្ធិបងផ្ដល់វិធានការជូនទៅតំណាងសាស្ត្រីញ្ញា
Merci, Monsieur le Président. Bonjour à toutes les parties. Bonjour, Monsieur le Témoin. Je vais passer une bonne partie de la journée à vous poser des questions. Étant donné que c'est par vidéoconférence, ខ្ញុំសូមជម្រាបសួរលោកសាក់សីជម្រាបសួរលោកសាក់សីថាលោកនិកសេប៉ាវីដេអូលីងអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងសួរយឺតៗអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងសួរយឺតៗថាតើលោកនិកសេប៉ាវីដេអូលីងអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងសួរយឺតៗថាតើលោកនិកសេប៉ាវីដេអូលីងអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងសួរយឺតៗថាតើលោកនិកសេប៉ាវីដេអូលីងអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងសួរយឺតៗថាតើលោកនិកសេប៉ាវីដេអូលីងអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងសួរយឺតៗថាតើលោកនិកសេប៉ាវីដេអូលីងអញ្
ខ្ញុំចូលបម្រើកងទ័ពឆ្នាំ 1975 ខ្ញុំចូលរបងនៅក្នុងកងវិរាសនាធំលេខ 39
Merci. Ne vous inquiétez pas s'il y a un décalage entre le moment où vous répondez et le moment où vous répondez. Je vous pose la question suivante. Nơi chung quanh phnom giật tục đi bộ cả nắng sầm mờ phúm bàn chập đàm phai bòn bát ca sập trên lá tì pì hay còn to lớn nó là một đồng khe nơi chung quanh tì rung khai cái vùng thông hay ông gặp hiệp nắng phơi bòn bát ca nơi chung quanh tì rung khai cái vùng thông nắng một đồng phnom giật tục D'accord. Est-ce que par la suite vous avez fait partie du régiment 82? Et quel était votre rôle dans ce régiment? ក្រោយពីអង្គភាពវិរាសនាធំលេខ 301ដែលចំណុះឲ្យកងពលបំបីរយមួយប៉ុន្តែកងពលបំបីរយមួយនោះមុននឹងដាក់ឈ្មោះបំបីរយមួយនឹងក្រោយពេលរំដោះចិត្តសប្រាំហើយទេបានដាក់ឈ្មោះបំបីរយមួយពីមុនគេហៅកងពលលេខ14នេះកងសាមបួននោះមកចូលនៅក្នុង D'accord, qui était le chef de la division 14 avant que ne soit et ne devienne la division 801. Mon père là, quand pour la bonne éclair, qui quand pour rembailler mouille Ne pas les mandats mort pour payer pour nous payer nous mettre mon sang qui me met qui car quand pour la bonne នៅពេលដែលរៀបចំបើកយុទ្ធនាការសមរភូមិគេហៅសមរភូមិ 409 មានឈ្មោះសូសរឿនគាត់មកពីផ្នែកកណ្ដាលត្បូងមកពីកណ្ដាលត្បូងនោះមកបានចូលមកនៅជាមួយកងពល 14 នឹងហើយធ្វើសកម្មភាព
ហើយនៅសមរភូមិ9រកៅនៅខាងជើងជាខាងលិចពោធិ៍ចំតង Merci. Bah, somme Je vais passer maintenant à la période qui a suivi la crise de Phnom Penh en Afrique de 1975. Quel était le rôle de votre division 14 après la crise de Phnom Penh? Où était-elle postée? កងពល 14 ក្រោយពេលរំដោះ 17 មេសាកងពលនេះបានមានទីតាំងបង្រាយធ្វើសកម្មភាពការពារភ្នំពេញចាប់ពីរទេះភ្លើងផ្លូវណៃចំណត់អតេះចំណត់រទេះភ្លើងស្ថានីយរទេះភ្លើងមកប្រគល់មកលិចមក Alors, deux questions à ce propos-là. មកខ្ញុំមានសំណួរពីសុវណ្ណតាលោកនិយាយពីស្ថានីយ៍រថភ្លើងអញ្ចឹងក្រោយពីរំដោះបានទីក្រុងភ្នំពេញលោកមានបានចូលរួមឬក៏ដឹងអំពីកិច្ចប្រជុំពីរបស់អ្នកដឹកនាំដែលបានប្រព្រឹត្តទៅនៅក្នុងស្ថានីយ៍រថភ្លើងនេះដែរឬទេខ្ញុំមិនបានដឹងទេកន្លែងគេទៅប្រជុំកន្លែងណាកន្លែងណាខ្ញុំអត់ដឹង Votre division, votre quartier général était basé au Stade Olympique. Est-ce que votre division était chargée également d'assurer la sécurité lors des grandes assemblées qui avaient lieu au Stade Olympique en 1975 et qui avaient lieu au Stade Olympique en 1975? Mình mê tinh mùi nơi khăn Stade Olympic khả năng chứ mọt nâu thì nhóm tư sẵn nâu lâu tư khu mùi bà giáp thì bố mê con bố còn ôi nhóm nâu chạm nâng đòi tùm lao vật chú tẻ tôn nâu lại nâng xâm rạp tẻ tôn tam hoàn ngập hiệp khăn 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 hay khi có bán trôn mơ phong kia đó trôn. Pour autant, je voudrais lire ce que vous avez dit. Bằng nhóm xong an ở vầy để lúc bán đi dì ấy. Le procès verbal. Lúc bán xa lai nè khăn ông cầm bán thay tập xin lai bán lúc ai xa ở bầy. Slash bom buôn bán pi bầy buôn. Chăm lai tì pi bán lúc lúc xa lai dội cho thân này. Krau kịp xin nam bán bán rồi chất sập bám. Khi nhóm bán chuộp su mết. Pendant son apparition dans un rassemblement au Stade Olympique. À l'époque j'étais chargé du service radio communication de la division 14 dirigé par Sun Sen venait souvent à la division 14 ខ្ញុំនៅធ្វើការនៅក្នុងមន្ទីរកងពល 801 ខ្ញុំមិនដែលចូលរួម
ធ្វើមេទីងណាមួយដែលគេប្រព្រឹត្តធ្វើឡើងនៅស្តាតអូឡាំពិកឬក៏ការប្រជុំណាមួយដែលនៅក្នុងរង្វង់ស្តាតអូឡាំពិកខ្ញុំមិនដែរធ្វើទេហើយខ្ញុំមិនដែរបានចូលរួមទេពីព្រោះពេលហ្នឹងខ្ញុំជាអ្នកកាន់វត្ថុតេតតងហើយតួនាទីខ្ញុំមានតួនាទីតែរៀបចំកន្លែង កៅអីតុកទឹកតែប៉ុណ្្នឹងទេហើយរឿងការងារប្រជុំអីខ្ញុំអត់បានដឹងខ្ញុំដឹងថាមានគេមកប្រជុំដែលតាមកងពលមួយមួយមកប្រជុំនៅកន្លែងហ្នឹងហើយតួនាទីខ្ញុំដូចបានជម្រាបលោកពីខាងដើមថាខ្ញុំមានតួនាទីថារៀបចំកន្លែងប្រជុំជាមួយមិត្តភក្តិខ្ញុំនៅក្នុងទីហ្នឹង Est-ce que vous vous souvenez du moment où la division 14 a changé de nom pour devenir la division 200 appelée 801 après la période de test en 1975? Dans quel pays, dans quel pays, dans quel pays, ប្រហែល 6 គឺមុនពេលដែលកងពលនេះទៅបំពេញភារកិច្ចនៅខេត្តរតនគិរីហើយក្នុងរវាងតាមខ្ញុំប៉ាន់ប្រមាណប្រហែលជាខែ10 11ឬក៏ខែ10ឬក៏ខែ11ពីព្រោះពេលហ្នឹងធារកាសត្រជាក់បន្តិចហើយ Quand vous parlez d'octobre ou de novembre 1975 ពេលហ្នឹងកងពលហ្នឹងទាំងមូលត្រូវរៀបចំធ្វើដំណើរទៅខេត្តរតនគិរីហើយហើយទៅដំបូងមានកងតបមួយចំនួនមិនជាច្រើនទេទៅនាំមុខមុនហើយទីមជាការកងពលទៅស្រាលទេស្រាលហើយគឺយកវត្ថុតេតតងពីដើមប្រើវត្ថុរបស់ ជាជប៉ុនរបស់អាមេរិកកាំងនឹងប្រើវត្ថុប្រភេទកូឡាំងកូឡាំងនឹងនិយាយបានពីកិច្ចេះមកឬក៏ពីរតនគិរីតាក់ទងមកភ្នំពេញឬបានហើយក្រៅពីនេះទីមានវត្ថុសេ 61 និងវត្ថុសេ 25 សម្រាប់តាក់ទងជាមួយអង្គភាពតាមកងហើយខ្ញុំបានទៅមុនគេទៅជាមួយតាសាន Parmi les tâches qui étaient confiées à la division 800 dans le Nord-Est, អានឯសានសំទុះតើមានមុខងារណាមួយដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការងារនៅតាមព្រំប្រទល់ដែរទេកងពលនេះមានតួនាទីទៅឈរជើងនៅជាប់ព្រំប្រទល់ហ្នឹងតាំងពីមុំមេមុំ3នេះគេហៅកទុយនេះព្រំប្រទល់ឡាវហើយនឹងវៀតណាមកម្ពុជានឹង En deux mots, quel était entre 75
ជាប្រធានហើយនៅភូមិភាគឥសាននឹងភូមិភាគឥសាននឹងខ្ញុំចង់សួរលោកថាអ្នកណាជាអ្នកជាសមាជិកក្នុងគណៈកម្មការគ្រប់គ្រង ហើយនៅភ្នំនៅកតុយនេះនឹងមានវិរាសនាធំមួយរួមជាមួយកងពិសេសរបស់កងពលហើយមានវិរាសនាធំមួយទៀតរបស់នៅរបស់កែវធ្វើសកម្មភាពការពារប្រមត្តនៅម្ដុំអូយ៉ាដាវហើយតាមទន្លេសេសានខាងលើភ្នំផ្លូវលំដូហើយផ្លូវលំដូភ្លូវលំដូ D'accord. Pour en revenir tout d'abord à ma question précédente, qui était le chef de la zone nord-est. Lorsque vous étiez, vous pourriez vous dire également, où était situé le bureau de la zone nord-est. មន្ទីរភូមិភាគឥសានរបស់នៅទីណាទេប៉ុន្តែកន្លែងដែលខ្ញុំទៅបោះដំបងនៅបន្លុងខ្ញុំទៅដល់ភ្លាមបោះទីតាំងនៅបន្លុងនៅចំមុខភ្នំមួយខាងត្បូងភ្នំស្វាយតិចហើយកន្លែងហ្នឹងជាទីតាំងរបស់ទេហេនលុននលនៅកន្លែងហ្នឹងនៅពេលដែលចំពោះខ្ញុំទៅដល់ហ្នឹងឃើញតែសបកក្របនឹង ក្របដែលមិនតាន់ផ្ទុះច្រើនមន្ទីរមួយដែលនៅក្បែរអូកសែងគេហៅថាមន្ទីរតំបន់នៅក្នុងការអូកសែងហើយក្រៅពីនឹងខ្ញុំអត់ដឹងថាមន្ទីរភូមិភាគឥសានរបស់នៅកន្លែងណា បាទអរគុណអរគុណលោកសាក់សីឥឡូវនេះដល់ពេលសម្រាប់ហើយហើយលោកសាក់សីរួមទាំងមេធាវីប្រឹក្សាសាក់សីណាសម្រាប់20នាទីបាទចាប់ពីនេះតទៅរហូតដល់ម៉ោង10កន្លះសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការអញ្ជើញឈ្នះលោកឯកសម្រាប់បានហើយម៉ោងមុនម៉ោង10កន្លះលោកចូលមកកាន់កន្លែងផ្ដល់សេចក្តីកម្មនៅទីនោះវិញណា បាទឡើងដល់ពេលសម្រាប់ហើយអំពីប្រកាសសម្រាប់ចាប់ពីនេះតទៅរហូតដល់ម៉ោង10កន្លះសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការសម្រាប់ចុះសូមអញ្ជើញក្រោកឈរ